Alun perawan tua. Tu banyak kini di Sumatera Barat tu. Ka ambo lah nyo adok urang tu. Iyo. Umuanyo lah 53, 54. Nyo guru, nyo dosen. Tapi balaki alun. Kan? Ha, tu. Makanya, kalau kepada ibu-ibu nan ka baminantu, sabab ambo alah baminantu sadonyo. Lai calon minantu tu salat. Dia tidak musyrik. Masalah pekerjaannya itu kadang-kadang bapak-bapak, kalau orang menikah, beko dicarian dek Allah, baa caro rasakinyo tabukak. Iya kan? Ambo sabalun manikah dulu, lah karajo di PT ambo, Bu. Tapi pitih tu habis untuk nonton. Iya kan? 10 hari pitih tu tahannyo sudah gajiannyo. Baitu, manonton satiok malam. Ah, setelah kita menikah, batuka pangana awak lai. Awak lah baduo. Bini ko dibawo lo dari kampuang, samo jo manggantuang pariuak di lihia. Pariuak kalau digantuang lihia, barang ndak dado. Ah, samo jo tu kalau mambawo bini ka rantau. Ah, bapikia awak. Mulai hidup berhemat. Lahia anak ciek, tabukak jo rasaki ciek lai. Barakinyo, pabiriknyo tambah di perusahaan. Pabirik batambah, produksi semen tu batambah, gaji batambah. Batambah lo ciek lai, tambah lo pabrik ciek lai. Sudah Indorong duo dibuek urang Indorong tigo. Ah, naiak jo gaji sudah tu, dek pabrik lah banyak. Dapek anak ampek, pabrik dibuek urang lo, Indorong ampek. Dapek anak limo, dibuek urang Indorong limo, Indorong anam balo pensiun.